Яһүҙә инәй ҡайһы ауырыуҙы ниндәй үләндәр менән дауалау серен күптән төшөнгән. Ул мөрәжәғәт иткән һәр кешегә ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә тырыша. Үләннәр барсы да әйбәт. Алама үлән юҡ. Мәтрүшкә үҙе лечит итә. Сары мәтрүшкә үҙе лечит итә. Сары мәтрүшкә пешкән ерең бар, майға салып ҡуйҙың, майы сыҡты, сөрттөң, пешкәнде бөтөрә. Мәтрүшкәне эштең, менә ниләр әйтәләр, ирҙәр беҙгә мәтрүшкә эшләргә ярамай, наоборот эшләргә кәрәк. Кәбеҫтә белән дә лечит итәм, бәрәңге белән дә лечит итәм. Үләндәр ярҙамында һаулыҡты нығытыу бик файҙалы, ләкин һәр эштең үҙ тәртибе булған кеүек, шифалы үләндәр менән дауаланыуҙың да алымдарын белергә кәрәк. 25 майдан 3 июнгә ҡәҙәр чистотеле жисаң, ракка да файдасы бар, башка да файдасы бар, йөрәккә дә. 3 июньнән жия башласаң, аяҡ составларына жиярға, суға ултырасың, ванна ясыйсың. Ҡормауыҡ, арткан жерләргә әйбәт, тамырын эшләрсең, баш артканға, йөрәккә дә әйбәт, составлар артканда суға ванна ясасаң да әйбәт, ҡормауыҡ. Ҡормауыҡны сентябрьнең 15-нән башлайлар жия. Шунан соң кешеркәне жыйыла июньнең 15-нән. Кешеркән тоже файдалы. Кешеркән кешеүне бөтөрә, ванға ҡуйсаң. Эстәң ҡатын-ҡыҙҙың дарыуы. Анан соң ат ҡуҙалағы диләр. Ат ҡуҙалағы бөтөн нәрсәгә дә файда. Башка да файда, йөрәккә дә файда. Аны сентябрьнең 5-дә жыярға кирәк, тамырын. Яфрағын жыясың июньнең 10-ында. Андыз тамыры сентябрь айында ҡазылып алына. Эшәргә дә ярый, йөрәккә дә ярый, ванна ясасаң да ярый. Үпкәнең ширен дә бөтөрә. Дарыухана кештәләре бихисап дарыуҙар менән тулы. Шулай ҙа халыҡ табиптарының өй тупһаһын тапаусылар һаны кәмемәй. Йәмле йәйҙең бөтә сихәтен үҙенә йыйған үҫемлектәрҙең файҙаһын күреп кинәнә.